Аԥсуа спортсмен қәыԥш Игор Адлеиба абокс инапы алакуижьҭеи 11 шықәса ҵуеит. Профессионалк иаҳасабала ихы рылаирхәхьеит аиндаҭларақәа жәба, убри аҟара аиааирагьы игахьеит. Ааигәа Аԥсны аҭоурых аҟны аҿар рыбжьара раԥхьатәи адунеи ачемпионхаз арԥыс еихьӡарақәа хаҭала идырныҳәаларц азы амобилтә еимадара Аҟәафон ааԥхьара ирҭеит. Абар акыр шықәса аимадара Аҟәафон асоциалтә программақәа ацхыраара рынаҭоит. Абарҭ апрограммақәа ирызкуп аҿар ргәабзиара аизырҳара, аспорт аҿиара. Шықәсык ҵуеит аимадара Аҟәафон аспонсор цхыраара инаҭоижьҭеи еицырдыруа абоксиор. Абар ааигәа ҳахәаԥшуан зегьы иара иқәгылара, даара ибзиан ихы ааирԥшит, насгьы адунеи дачемпионхеит. Насгьы убри иазкны нас ҳара изеиӷьаҳшьар сҭахуп аиааира ҿыцқәа, агәабзиара, есымша абас Аԥсны ахьӡ ҭигалааит. Иҳәатәуп, ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамза инаркны аспортсмен қәыԥш иқәгыларақәа Аҟәафон официалтә спонсорс ишамоу, убасгьы ган рацәала аинформациатә цхыраара шинаҭо. Аиԥылараҿы Игор Адлеиба аҵыхәтәантәи иқәгылара шымҩаԥысыз еиҭеиҳәеит, убасгьы иаԥхьаҟатәи ипланқәа дрылацәажәеит. Ҭабуп ҳәа раиҳәеит амобилтә еимадара Аҟәафон иара иеиԥш иҟоу аспортсменцәа қәыԥшцәа адгылара ахьрырҭо азы. Аквафон очень много поддержки не только в финансовом плане, пытаются посещать мои бои по возможности. Это очень приятно. Мы между раундами даже общаемся. И это очень приятно, когда приходят, хотят видеть, что происходит. И, то есть есть какой-то интерес к нашей молодёжи, к нашему спорту. Это очень приятно. Государство уже не первый год, президент Рауль Джумкович помогает мне. Спортивный комитет по физической культуре и спорту государственный тоже на протяжении 5 лет всегда рядом. Это очень приятно. И с такой поддержкой я считаю, что мы можем добиться многого. Аԥсны аспорт азҟаза Игор Адлеиба акырынтә Аԥсны дачемпионхахьеит. Абокс азы Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылахьеит. Кикбоксинг азы адунеи ахраҿа даԥсахахьеит. Урыстәыла аспорт азҟазара азы дкандидатуп. Анцәа иҟынтәи ибзианы ҳаилгеит. Уажәы иԥсишьароуп, ҩымзҟа иԥсишьароуп. Ани атравма хәыҷык имоу хәыҷык аҭыԥ аани дшьақәгылароуп. Уажәы иааиуа ашықәс азыҳәан апланқәа апромоутер ҳазааиҭиуеит, игәы иҭақәоу ҳаиҳәоит, ҳақәшаҳаҭхоит, ҳнапы аҵаҳҩуеит. Уажәы атитул имоу азащита ааиҭароуп, нас ԥхьаҟа ҳцоит. Ҳақәгәыӷуеит еиҳау атитул ахь ҳнаӡарц. Аиԥылараҿы иазааҭгылан Игор Адлеиба ииааирақәа ҽазнык ишдрыҵабыргуа, арԥыс иҿиаразы Аҟәафон иҟанаҵо ацхыраара алҵшәа бзиақәа шаанаго. Ахыркәшамҭаз Игор Адлеиба агәаларшәагатә ҳамҭақәа ирҭеит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.